Ua teb tav su yuav los noj su lawm na. Hmoob pluas mov su ces noj ua no na. Noj plawv kab theej iab ntsws ntsev twb tsis muaj kua txob thiab. Noj dib kaus taub li no xwb na. Tiam sis qab kawg thiab os, laj siab tshaj na. Saib na, peb tus nyab txawj hiab kawm kawg na. Hiab tau zoo nkauj kawg na, nyab laj teb ces poj niam hiab kawm xwb na. Puas zoo hiab nyab? Zoo nkauj kawg, hiab kawm los kuj zoo nkauj kawg thiab peb tus nyab no. Lub no lub thib ob lawm na. Koj hiab muag ces koj hiab koj ris hiab ntau luaj na. Twb tau ib lub ne. Ris tag npaum. Txiv tag thiab mas tsis muaj kab theej yus hiab zoo li tias tsuas txiv xwb os. Zoo nkauj kawg na, nws tsis muag thiab no na, nws hiab nws ris xwb no na. Keej kawg na. Txiv neej tsis hiab poj niam hiab kawm na. Nyab laj teb no ces poj niam hiab kawm xwb. Hiab tau zoo nkauj kawg. Yog hiab tau muag no muag ib lub ho ntau no. Yog hiab tau no cov yau no lawv muag ntxhais ib tug ib lub 300 txhiab ub. 300 txhiab no tsis lob nqi zog ka. Cov yau no lawv hais yog lawv cov ua sai sai no, lawv ua ob hnub tej xwb. Tsis lob nqi zog li lus. Cov loj no ntxhais tsis tau ko las. Ib lub rau xya pua mam lob nqi zog, tua ib hnub kab theej phua ib hnub thiab. Phua hab zoj ib hnub, yog yau no. Hiab ob hnub thiab, tsis tau nqi zog li. Ua raus tes los? Ua nrawm kawg na. Poj niam keej tiag tiag li. Ua li nyab, peb npais npais los. Maiv Zuv, tsis muaj Maiv Zuv yog. Koj niag zom hnyav tsawb lawm qhov. Cas nej tsis zom ntau ntau li os? Ua li ka, zom me me noj li qab dua, yog ua ntau ntau no noj tsis hnov qab pes tsawg. Zeb loj no zom tsis tau qhov. Mov ua peb pob kws no mas nyuaj ua cov phooj ywg. Zom tag lawm? Zom sab them ka.